ũendee kwongeleka. Kũsiĩĩa mũisyo ũũ, ũũngamĩi wa sukulu wa Mwaani Girls, ũla wĩ kaunti ya Makueni, nũvĩndũie mĩtalatala ya wosani wa syana mwakanĩ ũũ, ũndũ Caleb Kyalo Mũtũnga ũkwĩthĩa aitũelesya, nũndũ ngewa ĩsu nĩũendee na kũmĩatĩĩa, ĩndĩ e kũya sukulu wa Mwaani Girls nũkwĩthĩa aitũnengelelya ngewa ĩsu o tũendee na vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa kũĩkĩĩthya waĩlu na ũsesei malelũnĩ, NTSA, nĩwatangaasa kana syana nĩsyĩthĩĩtwe syĩkũnĩka mũno kumana na mbanga sya malelũ. Kwĩanana na mũvĩa ũũ wa NTSA, syĩko syonthe sya mbanga ila ineethĩiwe mwakanĩ mũthelu wa 2020, 20 ĩũlũ wa ĩana ya ala manatiiwe nĩ thayũ nĩ syana nini, kumana kana kwĩanana na ovisa ũla ũngamĩe mũvĩa ũũ, Duncan Kibong, kĩla mwaka andũ vakuvĩ 3,500 nĩmatiawa nĩ thayũ kumana na mbanga sya kĩsululu, mota na ngalĩ syĩ kĩvathũkany'o malelũnĩ, bodaboda itongoetye kwa kwĩka mbanga. Angela Musee kuma Kĩsoanĩ nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Duncan Kibogog, ũla nĩ ovisaa kuma mũvĩanĩ wa kũĩkĩĩthya ũkui mwaĩlu malelũnĩ, NTSA, nĩwaweta kana kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kya mbanga sya lelũnĩ mwakanĩ mũthelu ta kyakonetye syana nini. Nĩwaweta kana kĩla mwaka andũ 3,500 ta matiawa nĩ thayũ nĩ kumana na mbanga sya lelũnĩ na ila ikonasya atwai ma tũmota, vaisikeli na ngalĩ kĩvathũkany'o sya ũkui. Katika hapa Kenya tunaona karibu ile tunasema asilimia 20. So kutokana na hapa Kenya mwaka jana, asilimia 20 ya watu ambao wanaangamia barabarani ni watoto. So asilimia 20 hiyo inakuja kwamba karibu 700, 800 hivi ndio watoto ambao wamekufa, na kuna wengi ambao wameumia, wengine wamekuwa walemavu kwa sababu wamegonga na gari ama pikipiki, ama baiskeli ama lori. O ĩngĩ nĩwaweta kana atwai ma tũmota ta matongoetye kwa kũete mbanga ii kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa ĩana. Saizi tunaona kwamba karibu asilimia 40, about 40% watu wenye walikufa last year ni kwa sababu ya bodaboda. So karibu asilimia 40 ni kwa sababu ya shida. Sisi kama serikali tunafanya ile kwamba working ile tunasema tunafanya na multisectoral, kwamba tunataka kuwafanya hao waende ile shule, kwamba kwa sababu tunajua asilimia mingi hawajaenda ile tunasema driving school, hasa ndiposa saa zingine hawajui kuendesha magari. Aineenea ĩkomanonĩ ya kũvingũa kambeini yĩ mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa na yĩla yĩũkony'a ũsesei wa lelũnĩ kwa ĩsyĩtwa Tuvuke Salama, na yĩla yĩũlenga syana sya sukulu, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũvundĩsya alimũ, amanyĩw'a, na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana ũsesei wa syana lelũnĩ nĩwanengwa ĩvuso yĩ mwanya. Lazima tukianza, tunaanza ile tunasema small, tunaanza kidogo tukipanua. So tunaanza kwa sababu kwa hizo mashule zenye tumesema, tumefanya ile tunasema risk analysis, na tukaona kwamba kuna mabarabara hapo ambayo watoto wakivuka huwa wanavuka kwa shida mingi. So kuna vile tulifanya analysis na ofisi yetu hapa ya region ya Mombasa, ya Coast, walifanya analysis, wakajua kwamba kuna hizi shule tutaanza, lakini tutaendelea kama tunafanya ile tunasema tukipanua kufike kila mahali katika nchi ya Kenya. Simon Wamai, ũla nĩ mũnini wa director wa kĩsomo kĩsũanĩ, nĩwaenda mũvĩa wa ũsesei vamwe na mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũkui mwaĩlu malelũnĩ, NTSA, kũĩkĩĩthya kana ndeleva syonthe nĩsyaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Mombasa is a very busy town, and sometimes when I'm going on with my business around here, I usually feel for our children, because sometimes you'll find that they are struggling so much to cross the roads. And with such an initiative, I believe that it will go a long way in making sure that they are safe and they don't waste time, and also psychologically they are well taken care of. Nĩ kyathĩ kĩla atũĩka kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ nene na silikalĩnĩ ya kaunti ya Mombasa, alimũ ma masukulu kĩvathũkany'o mevikĩte nĩ kana kũnengane ũvano kĩvathũkany'o wa lelũnĩ kwĩ masukulu ala me vakuvĩ na lelũ, nĩ kana amanyĩw'a mavikĩe kwĩthĩwa me ũsũvĩonĩ na kũvetanganwa na mbanga sya lelũ. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngewa ĩsu nĩyo nĩũtumĩte nĩũkũlya kana atwai ma bodaboda nĩmethĩĩtwe maikyangĩa mbanga mbingĩ lelũnĩ, Ũtũmani waku wĩndũmĩa kwĩsĩla 23915. Tũsonge mbee na maũvoo maitũ. Malĩ ya lato ũtanamba kũmanyĩka nyũmbanĩ ĩmwe ya kwĩkala kĩsionĩ kya Kasiki, sub-kauntinĩ ya Nzambani, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, nĩnanangiwe na amanyĩw'a ma imanyĩsyo kĩvathũkany'o ala mekalaa nyũmbanĩ ĩsu malasimĩka kũkoma mbevonĩ ĩtina wa kĩtonga kĩmwe mũsyĩnĩ wa Kitui kũomboanga nyũmba ĩsu vate na mwamũlo wa silikalĩ. Onesmus Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kitui, nĩwe ũkũtũnengelelya ngewa ĩno yonthe. Kijana asumbuliwa kwa vile sijamuona. Kama ingekuwa ni mwanaume angevunja hiyo vitu zangu. Angevunja hizo vitu zangu huyu kijana. Mũtethya Ali, ũla nĩwe mwene nyũmba ĩsu, nĩwaweta nĩ ũndũ wĩ na woo kwake kwa kwĩthĩa kĩtonga kĩu kĩtumie amũika mena mĩio myai na ala maũngamĩwe nĩ maovisa ma volisi kũtwaĩsya wanangĩko wa nyũmba ĩsu, vala laptop, TV, itanda, na syĩndũ ingĩ mbingĩ syanangiwe. Sasa jana asubuhi alikuja akakatakata ndizi zangu, miti yangu. Alipokatakata sasa, tukiwa hapo, nikamuuliza kwa nini anakatakata vitu zangu. Akaniambia hata huyu atanipiga na hata huyu msichana wangu, akasema hao wasichana wangu akaambia wenye walikuwa wanajenga hapo atawapatia pesa wa rape. Sasa nikamuuliza, mimi na wewe ndio tunapigana, unaambia hao wa rape watoto wangu kwa nini? Unasikia? Sasa wakaendelea tu na mijengo, wakaendelea na mijengo. Walijenga mpaka saa 4 za usiku. Wakati nilisikia ni mawe ikitupwa, nilitoka nje na hao wasichana wangu, nikapata ni wanabeba mawe. Kulikuwa watu wengi sana wa motorbike walikuwa wamechukuliwa kunda kendo. Haya, sisi tukarudi kwa sababu tulifikiri ni mawe. Kidogo kidogo tukasikia tinga imeanza kunini, kubomoa hizi nyumba. Sasa ndio tulipiga nduru, watu wakaja, ikawa hata watu hawawezi kwa sababu walikuwa na watu wengi sana. Walikuwa na watu wengi sana kabisa kabisa, hatungewaweza, na walikuwa wanatutupia mawe. Hata magari, gari ya one of my nini tenant, walikuwa wamepark gari zao hapo nje, zilipigwa na mawe mpaka vioo zikavunjika. Sasa wakavunja kila kitu, yani nyumba zote zimevunjwa, hakuna kitu imebaki, hakuna kitu imebaki hata kidogo. Kwĩanana na amanyĩw'a ala mekalaa nyũmbanĩ ĩsu maineena, nĩmaweta kana mayĩĩ na livoti kana nĩmakwomboa nyũmba vala masembie kwovosya mathayũ moo maithingĩlĩla kana mayĩĩ na mawĩkalo na mayĩsĩ ũndũ malĩ yoo meũvikĩa na kũmĩkwata. Ĩno no ngũsĩ ya itho na ĩla ĩkũsĩĩe kĩla kĩendee ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Usiku tinga ilikuja hapa. Sisi tulikuwa tumelala, mimi nalalanga pale kwa ile plot pale hivi. Kuamuka nilisikia kuku, kuku, kuku. Kuchungulia hapa nikaona tinga ikisukuma ukuta. Nikasikia nduru. Kusikia nduru hivi si watu wanatoka nje wakikimbia. Askari wakaanza kurokota ma TV, uva, mitungi za ngazi, wakipeleka kwa ngari pale. Tuliwaona sisi. Mimi niliwaona. Na tukifika pale wakatukimbiza tukarudi tukikimbia. Walikuwa na bunduki zao. Yu mwaitũ ũno aiweta kana we nde na vinya wa kũsindana na kĩtonga kĩĩ, nenda silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ no kana kũkwata aki. Na report mara tatu kwa Naomitaka, hakuna venye tumesaidika. Na jana wakibomoa kulikuwa na askari wenye walikuwa wameweka security hapa. Na kukibomolewa jana kulikuwa na askari walikuwa wameleta hapa wa security. Kukabomolewa kote. Kulikuwa na security. Sijui ni wa wapi. Naomba Frida unisaidie nipate mali yangu. CS Frida wala nisaidie huyu baba apate mali yangu. Mungu wangu. Mungu wangu we. Frida. Day one, huyo Gregory akitoa waya, mama yangu akaenda huko. There's a certain police anaitwa Meja, akaambia mama yangu, "Hata nduru utapiga madhi, hakuna mtu atakusaidia hapa. Nani alikuambia ujenge kwa watu? Nani alikuwa amemwambia mama yangu amejenga kwa watu?" Meja, hiyo ndo jina yako. Ulikuwa unaambia mama yangu hivyo mbona? Tunasumbuliwa kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza kuna ripoti wakati huu jamaa akinunua, alinunua last December. Na hii kiwanja imekuwa imekaa hapa, hakuna shida imekuwa. Ila alinunua, hakukupimwa akinunua. Saa hizi wakikuja kupima, kwanza wanatoa road reserve. Ndio wanaanza kupima. Yaani road reserve imefika, ndio wanaanzia kupima. Na wakinunua haikuwa hivyo. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea na ndaĩa mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩũkũlĩtye kana andũ ma bodaboda nĩmekwĩtha maikyangĩa kwongeleka kwa mbanga sya lelũ. Nĩũmbĩte andũ ma bodaboda nĩmatũkuaa nesa, lakini andũ angĩ maithambaa moko. Nĩ mũvea mũno. Namba kwosa ũthyũmũo vaini, nĩnsyokethetye na maũvoo kauta. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩwĩsĩ mwanda wa iko ũla wĩ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui? Mwanda ũũ wĩ na ũasa wa kĩlomita 20 na ũliku wa mita 300. Mwanda ũũ ĩngĩ wĩ na ũsĩ wa iko ũla wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ngũta ila iseũvĩtye mwanda ũũ wa iko. Mwanda ũũ nĩwatũmĩawa nĩ ita sya tene kwa kwĩvitha vo ĩla syĩ kaũnĩ. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kavo kaĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Karibu tũkwate maũvoo ma mathaũ. Minista mũtetheesya mũvĩanĩ wa ũkui Wavinya Ndeti nũtangaasie kana we nũkũkwata mbau amũika na mathaũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũnĩ woo nũkwĩtha wĩ mwaĩlu. Wavinya aneneie kĩĩ kavindanĩ kala e ngwatanĩo na FKF mekwambĩĩsya ligi ya Ikombe Ward sukulunĩ wa Kĩmuunĩ Ũkamba wa Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Daniela Mwongela ena ngewa ĩno yonthe. Nĩnĩyũmbanĩtye ũkwata mũika kw'oko mathaũnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na mathayũ maseo ĩvinda yũkĩte. Ũũ nĩ ũneeni wake mũandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ wa ũkui Mwandu Wavinya Ndeti, ũla ũneenie ndeto isu kavindanĩ ka kũvingũa ũwalany'o wa mathaũ sukulunĩ wa Kĩmuunĩ, ũla wĩ Ũkamba wa Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Na wamefanya masiara kweli. Anaingia pale, anatenga namba 10 katikati pale, ni launcha kabili ama ile wa Wavinya nĩwaelesya kana no kavinda kanini vala manambĩĩisye Machakos County Women League, na kũvikĩa vu nĩmaendee na kwona matunda ĩtina wa eĩtu 10 kuma ĩlembetanĩ ya ĩtheo umĩlonĩ wa sua kana Lower Eastern kũsakũwa kũlika timunĩ mũnene wa eĩtu wa nthĩ ya Kenya, Harambee Starlets. Eĩtu 10 nĩmanoosiwe kuma Ũkambanĩ. Eĩtu 10 amwe manoosiwe kuma Ũkambanĩ. Eĩtu atano mosetwe kuma Machakos County, na masyĩtwa moo nĩ tao mathi, mosetwe kuma Machakos County, from Machakos Women's League, ĩla ligi ya aka ya Machakos, mosetwe kuma liginĩ ĩsu. Na asu mosiwe mathi makathaũke CECAFA na regional nĩ Judy Mbai wa Tala Queens, Rhoda Nthambi wa Kĩthimanĩ Queens, Remy Ravin wa Athi River Queens, Lilian Kimasu wa Fantasy Unicorns, na Awino Asieno wa Kĩthimanĩ Queens. Kwoou kĩndũ kĩĩ ti kya ngũĩ, nĩmũkwona syana sitũ nĩsiendee na kwoswa ithi ithaũke national. Nũndũ twasisya mĩvĩla no ũndũ ũmwe na kũthaũka, mũndũ no akwate mbesa ũthaũkinĩ wake. Na nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mwana mũũme ndanatiwa ĩtina, Mwandu Wavinya Ndeti e ngwatanĩo na FKF nĩmambĩĩisye ligi ya Ikombe Ward, ĩla ĩkũete vamwe timu ĩũlũ wa 15 sya imwana na eĩtu. Na nĩenda ũtũngĩa FKF mũvea mũno nũndũ wa kũete structured football Machakos County. Nĩmũendee nesa, endeeai nou, na ithyĩ nĩtũũmũ support nũndũ vai maana ma tũtave kĩw'ũ tĩtĩte nthĩ. Syana ii sitũ tũkũ invest, tĩenda syana ii sitũ syathaũka, ithaũke syoswe ikathũkũme national. Mwĩĩtu nanewa mũvĩla wa maaũ na aeke kũnewa ĩvu, nĩ ũneeni wake Wavinya Ndeti. Wengine wakachukua kama mchezo. Nikamwambia sisi, tunaambia wasichana wetu, sisi hatutaki kubeba ball, tunataka kucheza ball. Na mumeona we are very serious, tunacheza ball, hatubebi ball. Yeah? And when they come in the fields, they know what they are doing. Hawajakuja huku kutafuta vijana, wamekuja kucheza mpira. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masaku, kuma sukulunĩ wa Kĩmũũnĩ, wadinĩ ya Ikombe, Ũkamba wa Yatta. Nzama ya kũũngamĩa mathaũ vaa Kenya, FKF Leagues, na ĩla ya ũsindani kana Competitions Committee nĩyoosie ĩtambya timu wa AFC Leopards na Gor Mahia nũndũ wa kũlea kũvika ĩthaũnĩ ya 260 ya FKF Premier League ĩla ĩvanĩĩwe Wathanthatũ mũvĩtu wa matukũ 31 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021. Timu ii ilĩ nĩsyumiwe vainĩ wa silingi milioni 6 na milioni 4 kĩatĩanĩo kumana na mwamũlo wa 3.2.6 wa nzama ĩĩ. Kũatĩanĩa na kĩĩ, ene kĩvĩla ma timu ii Dan Shikanda na Ambrose Rachier nĩmaũngamiw'e wĩa kwa ĩvinda ĩkoani yĩĩ yĩendee. Nĩ mũvea na ndaĩa mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, tondũ nĩũkũlĩtye kana ĩndĩ andũ ma bodaboda nĩmatumaa mbanga sya lelũ syendeea kwongeleka. Ũmbĩte Mũtongoi TV tũmũkwete nesa, andũ ma tũmota matũkuaa nesa, ateo amwe maithambaa. Nĩ Agnes kuma Tala Matũngũlũ. Ũsu avanga nĩmakuanaa nesa, lakini amwe maithambaa. Nĩ ũneeni wake Agnes kuma Tala Matũngũlũ. Ũkambĩa hao watu wa nduthi huchangia accident sana, wanaendesha pikipiki na mwendo wa juu. Kana ĩndĩ matũaa bodaboda mavũthĩte mũno. Nĩtawa Stephen Mwema, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩ ya wĩoo nũkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, lakini oyu nĩ ũtia mokonĩ ma mũndũi Biado, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩ kyavya ngwatĩlo kwa oyu, ti o nesa.